שמירת עיניים איז דאך אין די טעג נישט פון די לייכטע מצוות. חביבה מצוה בשעתה רבותי, חביבה מצוה בשעתה, אין זומערדיגע טעג קען מען זאגן דאס איז די זמן פון די מצוה פון שמירת עיניים. האב איך געטראכט קודם כל אין היינטיגע פרשה באגעגנט מען זיך צוויי מאל מיט די כח פון אויגן, צוויי מאל, שטייט נישט קיין ווארט וועגן שמירת עיניים היינטיגע פרשה, אבער מען באגעגנט זיך מיט א כח פון א אויג. לאמיר נעמען אנהייב פרשה, אנהייב פרשה איז דא פסוק ד', ולקח אלעזר הכהן מדמה באצבעו והזה אל נוכח פני אוהל מועד מדמה שבע פעמים. אלעזר הכהן האט געדארפט נעמען די בלוט פון די פרה אדומה און שפריצן אל נוכח פני אוהל מועד. ווי שטייט ער פונקטליך? ווי שטייט ער? זאגט די הייליגע רשי, עומד במזרחו של ירושלים, ער איז בכלל נישט געשטאנען ביים הר הבית, ער איז געשטאנען מזרח זייט פון ירושלים, דארטן ביי הר הזיתים, יענעם געיעג, הר המשחה, ומתכוון ורואה פתחו של היכל בשעת הזאת הדם, ער שטייט פון דערווייטנס, אבער בשעת דער כהן גדול שפריצט, קוק אויפן היכל, קוק אהין, שטיי און קוק פון דערווייטנס, קוק אויפן היכל, און אזוי שפריץ. אינטערעסאנטע זאך, דו שטייסט דארט ווי דו שטייסט, אבער קוקן עסטו קוקן ערגעץ אנדערש. נו, וואס געשעט אויב איך קוק ערגעץ אנדערש? דאס איז יעצט קענסטו טון די עבודה. נאכאמאל, אז איך דארף שטיין דארטן, לאמיך אהין גיין. ניין. דו שטיין ווי דו שטייסט, מיט דיינע אויגן עסטו קוקן, און ס'איז גענוג. דו טוסט גענוג אויף מיט דעם וואס דו קוקסט אהין, טוסטו גענוג אויף. רבותי, ווי נאך טרעפט מען א זאך אויף אסאך מער אויף א אויף א מין דראמאטישן אופן? כלל ישראל זענען אויף צרות, מען האלט אין א מלחמה, מען וויל זיי אויסהרג'נען. און דער רבונו של עולם הייסט משה רבינו מאך א נחש הנחושת, מאך א נחש, און וואס וועט געשען, עשה לך שרף ושים אותו על נס, והיה כל הנשך וראה אותו וחי, מען וועט קוקן, איינער איז געווארן געביסן פון די נחשים השרפים, זאל ארויף קוקן אויף דעם נחש, ער וועט ארויף קוקן אויף דעם נחש, וראה אותו וועט אים זען, וחי וועט ער בלייבן לעבן. און רשי פרעגט די באקאנטע חזל, וואס גייט דא פאר? די ידיו של משה עושות מלחמה, או שוברות מלחמה, דער נחש קען עפעס היילן? וואס ענטפערט רשי, וואס זאגט בשם בשם חזל, בזמן שישראל מסתכלין כלפי מעלה ומשעבדים לבם אל אביהם שבשמים, האבן זיך געראטעוועט. מען שטייט אינמיטן א מלחמה, ארומגענומען מיט שונאים, יא אבער ווי קוקסטו יעצט? ווי קוקסטו? דו קוקסט כלפי מעלה, ביסטו א געהאלפענער. צוויי פלעצער אין היינטיגע פרשה וואס ביידע פלעצער ברענגען אונז ארויס די זעלבע נקודה, די נקודה איז, דארט ווי דיינע אויגן זענען, דארטן ביסטו. דארטן ביסטו. א מענטש קען זיין אין א שפל המצב, אבער ווען זיינע אויגן זענען אין הייליגע פלעצער, ער גיבט זיך אכטונג זיינע אויגן, זיינע אויגן זאלן נישט גיין אויף פלעצער וואס טויגן נישט, איז ער מורא'דיג. ווער ס'דרייווט א קאר ווייסט פון דעם. יא, ווען מ'האט זיך געלערנט דרייוון, כ'ווייס נישט איינער געדענקט איין הלכה וואס מ'האט דעמאלטס געלערנט, אבער לאמיר אויפפרישן, איינע פון די פון די זאכן ווען א מענטש זעצט זיך דרייוון די ערשטע מאל, זאגט ער איך פארשטיי נישט אבער וויאזוי ווייס איך וויפיל צו דרייען דעם קאר, איך דארף מיך איינדרייען, מאכן א רעכטס אדער א לינקס, וויפיל דרייט מען זיך אויף א highway, וויאזוי ווייס איך וויפיל מ'דארף דרייען דעם רעדל, יעדע קאנסטראקטאר, יעדע teacher זאגט די זעלבע זאך, דו קוק נישט אויפן רעדל, דו קוק ווי דו דארפסט פארן, ווייל דארט ווי דיינע אויגן זענען וועט דיין גוף אטאמאטיש אהין גיין, יא, מ'געדענקט אזא לשון, דארט ווי דיינע אויגן זענען געפאוקעסט, דיינע אויגן וועלן שוין טראגן דיין גוף ווי ס'דארף גיין, אז דיינע אויגן זעען א רעכטס, עט עס פון זיך אליינס מאכן רעכטס, עס וועט אזוי מאכן, אזוי גייט עס, דארט ווי דיינע אויגן זענען, דארט וועט דיך עס טראגן, ס'טראגט דיך דארט ווי דיינע אויגן זענען.